Cacen hufen iâ. Wel, sort o cacen hufen iâ. Gewch chi weld nawr. Felly, dwi jyst yn mynd i glatio mlaen i wneud cacen arferol. Fi wedi gellwn yr margarine yn yr ystafell, a fe bod e'n feddal neis fel hyn. Mae'n gwneud tipyn llai o waith i'r job yma. A fi'n mynd i ychwanegu yr un pwysau o siwgr. Felly fi'n credu taw 240 sydd gyda fi fan hyn o wyau, menyn, neu margarine, siwgr a blawd. Felly, jyst mater o cyfuno. Os ydych chi'n moyn wneud fwy o gacen, neu tair, layer, neu rhywbeth fel yna, na gyd sy'n rhaid chi wneud, pwyso y wyau fel maen nhw fel yna. So mae gyda fi 240 gram o wyau fyna yn y cracen. A wedyn, gwydwch bod chi'n pwyso 8, bydd gyda chi pwysau 8, a wedyn jyst defnyddio. So chi jyst yn gallu cynhyddu yn ymal iawn fi'n gwneud gwerth 10 wy. Felly fel arfer, mae un wy yn 60 gram, felly fi'n gwneud 600 gram o bopeth. Mae jyst yn ffordd rhwydd. A wedyn, mater o ychwanegu y wyau, fi wastad, fel fi'n gweud o'r blaen, fi'n dysgu lot o blant, felly mewn i fowlen bach yn gyntaf, lle bod y crachau yn mynd mewn, neu lle bod y wy wedi mynd off, a mewn... Mae'r teglis a ti'n cacor wy'n a'n gloi, fydda ni ddim yn neud efo'r gloi yna, fydda ni wedi gwneud un erbyn yr amser ti wedi gwneud 4 fyna. Wel, fi'n neud yn erbyn y ford. Ti'n neud job cracin, chwrdd ti? Diolch. O'n i'n gwybod fo hwnna, dod. Nawr, fel fi'n giro wrth y plant fi'n dysgu'n ymal iawn, dyw wyau a menyn ddim yn ffrindiau da, a beth sydd gyda fi'n y bowl fan hyn, nawr ddim yn disgwyl yn ffein iawn. Mae'n anodd iawn i gyfuno wyau a menyn gyda'i gilydd. Felly, does dim gwahaniaeth, ond mae yn dod at ei gilydd amser chi'n ychwanegu'r blawd. Felly, fi'n dod i hanner, neu trydydd y blawd mewn yn gyntaf. A beth dwi'n ei fan hyn yw cacen Victoria o scratch. Traddodiadol. Traddodiadol. Dyw e ddim yn cymryd amser hir, dyw e ddim yn cymryd llwy bren a bowlen na gyd sydd eisiau. Felly... Ie, a dim bod angen esgus i wneud cacen, ond cofiwch, mae yn Sul y Tadau. Sul. Mae yn. Da ni wedi sôn? Dim digon, dwi'n meddwl. Felly, ie, esgus Perffaith yn da. A fi'n cymryd y tywydd dal i fod yn weddol dwym dy Sul, os dwi'n cofio'n iawn. O, dwi e? Fi'n credu. Wel, ti'n iawn. Fi'n credu mae dal fod yn eitha twym, jyst bach o glaw fori. Bach o vanilla. Fi'n swnio fel bod fi'n gwybod fi'n siarad amdano fan hyn. Bach o be, Lisa, sori? Bach o vanilla mewn fyna. Ond, os ydi dad yn hoffi lemon, dodwch lemon mewn. Os ydi e'n hoff o unrhyw floseddau eraill, banana, dodwch bach o banana mewn. Neu pisius o fale, neu chymod unrhyw beth chi moyn i newid blas yr gacen i ty beth mae dad yn hoffi. Wedyn, mewn i ddaidyn, achos fi'n mynd i wneud 2 heinen, fi wedi defnyddio hwn o'r blaen, mae fe'n gret, ond wneud menyn o amgylch gwylod y tin y job yn iawn. Lle prynu hwnna mewn unrhyw siop, Lisa? Fi'n credu bod chi dyddi yma, fi'n credu bod e'n gwerthu hwn, mae hwn ar gyfer pobl sy'n pobi, ond fi'n credu bod nhw'n gwerthu rhywbeth tebyg yn yr archfarchnadodd. A chi hefyd yn gallu prynu'r rhain sy'n arbed amser to yn y gwylod, fel bod chi'n gallu cael y gacen mas yn y diwedd. Wedyn, mewn â hwn i'r 2 ochr. A wedyn mewn i'r ffwrn am ryw 25 munud fel arfer, tua 180. Ond mae pob ffwrn yn wahanol dymerydd. Bod e'n gweud 180, mae rhai ffwrnau, os oes rhywbeth i air i gael, yn fwy twym na'i gilydd. Felly, dodwch ar niwn falle am 16-17 munud, a wedyn, just checwch i gael gweld bod nhw wedi cwcan, neu falle bod chi, jyst yn moyn tynnu nhw mas, neu troi nhw rownd, mewn i'r ffwrn. Felly, na i ddim boddran â hwnna nawr. Mewn i decluso lan tymu bach. Tecluso wrth fynd, fydde mam gi'n gweud. A yn y pen draw, mae gennych chi 2 gacen debyg i hyn. Y gyd dwi'n mynd i wneud, le mae'r hufen iâ? Ie, cwestiwn da. Ie, o'n i'n gofio mae'r hufen iâ. Mae'r hufen iâ. Yn hytrach na buttercream arferol, fi wedi prynu hufen iâ lleol fan hyn, felly prynwch hufen iâ o'r pobl yn eich ardal chi, er mwyn supporto pobl lleol, pwy newn i ddechrau gyda. A yn hytrach na'r buttercream, neu'r hufen i ni'n arfer defnyddio, mae hwn wedi meddalu tamau bach, wedi dadleth tamau bach yn gwres y studio. So mae isio bod e wedi toddi chydig, oes? Tamed, ie. I ni'n rwydd, ie. Nes i'r rhedeg lan i'r freezer lan llofft gyda, ond i ddim yn moyn i fe fod yn y studio ar ei hir, bydde fe'n rhedeg gormod. Ond i ddim yn moyn i fe fod fel bricen, neu to, bydde ni ffili wneud y job. Ac felly, mlaen â ni wedyn i ddod i llwyth o bethau hyfryd yn y canol. O, dwi ddim wedi dod i jam. Mae gyda fi jam yn rhywle yma. Dwydwch heinen o jam os ych chi moyn llwyth o'r mefus, a fi'n gwybod taw cwbl o fanidau sydd dyn ni ar ôl. Hwna ar y top. Os gallwch chi wedyn, llwch chi ddod i mwy o hufen iâ. Neu, jyst dodwch twlpyn fel yna, a wedyn dodwch yr mafon. Just un job bach cloi. Fi'n mynd i ddod i sleisiau bach mewn i'r mefus. Fel o ti Alun yn gweud hwn bach, fel artic roll bach mwy posh. Odi. Ond i'n meddwl bydde fe'n disgwyl yn hyfryd ar y ford, ddo mas o fe. Llwch chi ddodi fe wedyn nôl yn yr rhewgell,
tan y funed ola, fel bod chi'n gallu dod mas o fe. So dyna ni, cacen Victoria, neu cacen dad, Hufen ia. Dad, A na i ie, Dad, dorri ie, tamed cacen i i chi. dad. Torron ni darn bach fan hyn o'r cefn. A'n amlwg mae'n chi fyta fe'n syth. Yn syth. Neu ddod i fe nôl yn y rhewgell. Yn un. So, na i dod i hwnna fel hwnna. Gwych. I gael safio amser. Perffaith. Na ti. Diolch. E pwysio mwyaf i ti, Alun. Diolch, Sul y Tadau Joia fe. hapus. Sul y Tadau hapus, ie. Diolch yn fawr iawn. Lyfli, diolch yn fawr iawn i ti, Lisa. Diolch yn Joia galon. pen wythnos.